Уӕ бон хорз! Эфиры программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм». Ӕмӕ та абон дӕр нӕ ныхасы сӕр уыдзысты ахадгӕдӕр цаутӕ ӕмӕ сӕ фӕстиуджытӕ. Уӕ бон хорз! Цыфӕнды дуджы дӕр ӕхсӕнад фӕтырны рӕстмӕ ӕмӕ йӕ фӕдонтӕн хорз фидӕнмӕ. Нӕ сомбон та цы хуызӕн уыдзӕн, ууыл ахадӕм мах не ппӕт дӕр. Ныртӕккӕ цы уавӕртӕ взарӕм, уыдон фӕзындзысты цардархайды алы къабазыл дӕр. Ӕмӕ канд хӕстӕгдӕр мӕйтыл нӕ, фӕлӕ ма 5-10 азы фӕстӕ дӕр. Ома, ныртӕккӕ пандемийы тыххӕй нӕ медицинӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ног ӕнтыстытӕм ӕмӕ ӕрхъуыдытӕм. Ахуырады фӕзындзысты ног гӕнӕнтӕ. Амалхъомдзинады, туризмы, информацион технологиты ныридӕгӕн дӕр цӕуынц ивддзинӕдтӕ. Пандемийӕ кӕд ӕнӕниздзинадӕн стыр зиан хӕссы, уӕддӕр нӕ кӕцыдӕр хъуыддӕгты ног хуызы бафтыдта цард ивыныл. Фӕлтау куы нӕ уыдаид, о, фӕлӕ иугӕр ӕрцыди, уӕд мах та ссарын хъӕуы ахӕм фӕрӕзтӕ, цӕмӕй ӕхсӕнады баиу кӕной. Уымӕн ӕмӕ фыдбӕллӕхы рӕстӕг адӕмы иудзинад ирвӕзынгӕнӕн фӕрӕз вӕййы, ӕмӕ ууыл ныхас кӕндзыстӕм нӕ абоны уазджытимӕ. Уыдон та сты Цхуырбаты Эдуард, Лолаты Алан, Габуты Игорь, Хабӕты Хъазыбег, Габуты Тимур ӕмӕ Зӕнджиаты Таймураз. Фӕлӕ Люда цалынмӕ нӕ ныхас нӕ райдыдтам, уӕдмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй знон цы ӕрдзон фыдбӕллӕхты баййӕфта нӕ республикӕ, уыдоны тыххӕй аныхас кӕнын ӕмӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ куыд зонут, афтӕмӕй Ӕрыдоны район ӕмӕ Рахизфарсы район сӕхиуыл банкъардтой ӕрдзы ӕгъатыр цӕфтӕн сӕ тынгдӕртӕ. Ӕмӕ нӕм ныртӕккӕ комкоммӕ бастдзинады фӕрцы хъусы Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбег. Сталбег, хъусыс нӕ? Хъусӕм, хъусӕм. Ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у дӕ бон хорз. Цас уӕ бон хорз у, уый ныртӕккӕ мах нӕ зӕрды ис, цӕмӕй нын ӕй дӕхӕдӕг радзурай, уымӕн ӕмӕ куыд загътон, афтӕмӕй ӕрдзон цӕфтӕ ӕруадысты дыууӕ районыл, уыдонӕй иу уыдис Ӕрыдоны район. Дӕ хорзӕхӕй, цы бӕллӕхтӕ ракодта, уый ма нын радзур. Раст куы зӕгъӕм, уӕд тынгдӕр цӕф ӕрцыди Ӕрыдоны районыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ куы акӕсӕм, афтӕ абон хъӕутыл азылдыстӕм. Ӕмӕ тынгдӕр бахъыгдардта Хъӕдгӕроны хъӕу, Мичурины ӕмӕ Нарты хъӕуы мидӕг. Ам хӕдзӕрттӕн дӕр фыдбылызтӕ скодта, стӕй электрон тыхы телтӕ, бӕлӕсты фӕлдӕхттӕ, Мичурины скъола ӕмӕ мӕнӕ ӕрӕджы дзы сарӕзтой ног медицинон пункт ӕмӕ уымӕн дӕр йӕ сӕр систа. В общем, бӕллӕхтӕ ныл ӕрцыдис, фӕлӕ уӕддӕр ис нӕ ныфс ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕджы цӕуылдӕр аиуварс кӕндзыстӕм. Абоны бон ныртӕккӕйы онг уал алы хъӕуы дӕр электротых фӕзындис. Мӕнӕн дӕ бон Хъӕдгӕронимӕ дзырдтон ӕмӕ йӕм стӕй Нарты хъӕуы мидӕг йӕм бӕлӕсты фӕлдӕхты фӕстӕ газы хӕтӕлтӕ сӕ быны ныккодтой бӕлӕстӕ ӕмӕ уыдон раст кӕнынц, уыдон тӕккӕ банывыл кӕндзысты ӕмӕ газ дӕр бадӕтдзысты. Цӕрджытӕ нӕ банкъардзысты сӕхиуыл дӕргъвӕтин рӕстӕг, цӕмӕй сын зындзинӕдтӕ уый. Дарддӕр куы зӕгъӕм, уӕд иннӕ хъӕуты, ну, гыццыл къаддӕр, кӕм дзы бӕлӕстӕ афӕлдӕхти, кӕм дзы гыццыл быруты афӕлдӕхти, ахӕм гыццыл зындзинӕдтӕ сын ракодта, фӕлӕ дзы Слан та уӕд уды фыдбылыз никӕуыл цыди, ӕндӕр хъуыддӕгтӕ дзы, зындзинӕдтӕ дзы дарддӕр куы нал баззад ахӕм арфӕ. Сталбег, мӕнӕ цы хъӕуты ранымадтай, ӕппӕты тынгдӕр цӕф кӕуыл ӕрцыди, уыцы хъӕуты хӕдзӕрттӕй ахӕмтӕй бинонтӕ хъыгдард чи баййӕфта, ахӕмтӕ? Кӕмӕндӕр йӕ хӕдзары сӕр. Ӕмӕ хъӕухицӕуттимӕ ӕрдӕбон ныхас кодта ӕмӕ сын загътон афтӕ, йӕ шифертӕ кӕмӕн систа, кӕмӕн дзы иу хай сарайы сӕр, кӕмӕн дзы хӕдзары кӕрон иу басчъил кодта, ахӕм хъуыддӕгтӕ дзы ис ӕмӕ сын загътон, зӕгъын, ӕрзилут хъӕу, къамис саразут ӕмӕ ӕрзилут хъӕутыл, ӕмӕ кӕмӕ цы курдиат и, райсут сын сӕ курдиӕттӕ, стӕй уыцы къамис хъуамӕ скӕной акт, цӕмӕй сын дарддӕры хъуыддаджы исты амал кӕнӕм ӕмӕ сын ӕххуысхъӕд бакӕнӕм йӕ тыххӕй. Сталбег, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Ӕрыдоны район канд цӕрджытӕй нӕ, фӕлӕ ма хъӕууонхӕдзарадон зӕххыты тъӕпӕнтӕй дӕр хъӕздыг у. Ӕмӕ хуымтӕ цы уавӕры сты ныртӕккӕ, уымӕн ӕмӕ зӕхкусӕг цы байтауай, уый ӕркӕрддзынӕ, зӕгъгӕ, ӕмбисонды фӕдыл куы нӕ цӕуа, уӕд йӕ къӕбицы ницы рывӕрдзӕни. Ӕмӕ цы уавӕры сты ныртӕккӕ хуымзӕххытӕ? Раст зӕгъгӕ сӕм афтӕ фӕндаджы былтӕй цы бакастыстӕм, дӕр дзы мидӕмӕ бацӕуыны фадат нӕма ис, тынг цъыф сты. Мӕ дзы нӕ машинӕ бацӕудзӕн, нӕ дзы бӕхыл бацӕуӕн ис, афтӕ ӕрмӕстдӕр мӕ, фӕлӕ сӕ куы ныссӕндӕм, ӕрӕй дыууӕ боны куы рацӕуа, Гыццыл куы фӕхус уа, уӕд уый фӕстӕ ӕркӕсдзыстӕм ӕмӕ хъыгдард баййӕфтой, нӕ баййӕфтой, уымӕн аккаг хатдзӕгтӕ скӕндзыстӕм. Стабек, мӕн та фӕстӕмӕ раздӕхын фӕнды адӕммӕ. Цырдӕн зӕгъӕм, кӕмӕндӕр баххуыс кӕнын хъӕудзӕн йӕ сӕр рыхгӕнӕй, мӕндӕр хабӕрттӕй. Адӕм сӕхӕдӕг цӕудзысты сымахмӕ сӕ курдиатимӕ ӕви сыл администраци зилдзӕни? Куыд загътон, афтӕмӕй хъӕуыхицау цы къамис сараза йӕ хъӕуы мидӕг, уыдон ӕрзилдзысты, мӕ уыдон курдиӕттӕ ӕрӕмбырд кӕндзысты ӕмӕ уыцы курдиӕттӕ уый фӕстӕ мах ам районы мидӕг дӕр стӕй хъӕуы хицауимӕ дӕр ӕркӕсдзыстӕм ӕмӕ сын куыд гӕнӕн уа, нӕ бон куыд амал, афтӕмӕй не ххуысы хай кӕндзыстӕм. Стыр бузныг. Бузныг, Сталбег, нӕ фыдбылыз ут, куыд фӕзӕгъынц. Не ппӕт дӕр. Бузныг, бузныг. Бузныг. Уӕхи хъахъхъӕнут. Нӕ ныхасмӕ раздӕхӕм. О, нӕ ныхасмӕ раздӕхӕм не студимӕ. Юра, фыццаг ныхасы бар дӕуӕн ӕви куыд? Куыд нӕлгоймаг афтӕ? Куыд дӕ фӕнды, афтӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, хуымӕтӕджы уӕ нӕ рымбырд кодтам. Уымӕн мӕ фӕстаг заман цы цаутӕн стӕм ӕвдисӕн, уыдон мӕнӕ раст цыма нӕ кад нын цыма кӕдӕмдӕр сӕрсӕфӕнмӕ ласынц, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ фӕнды абон уӕ хъуыдытӕ фехъусын ӕмӕ кӕмӕй райдайдзыстӕм? Зӕгъдзынӕн ис кӕд. Демӕ хорз, дӕ хорзӕхӕй. Фарнон бадзурӕд ирон адӕм ӕнӕниз ут. Фыццаджыдӕр. Фыццаджыдӕр у. Мӕнӕ 20 числойы адӕм куы ӕрӕмбырд сты ӕмӕ змӕст куы скодтой, ӕз ӕй сход дӕр нӕ хонын, ӕз ӕй хонын змӕст, уый уыди змӕст. Уӕд фӕсивӕдӕй чидӕртӕ... Игорь, апрелы кой кӕнӕм, нӕ? О, о, мӕ уырдыгӕй, ӕз лично отчет кӕнын уырдыгӕй, нымайын уырдыгӕй, уыцы рӕстӕгӕй. Мӕнӕ уый размӕ дӕр нӕм уыдис цыдӕр фарстатӕ сылгоймӕгтӕн дӕр, нӕлгоймӕгтӕн дӕр, нӕхимӕ дӕр. То есть, фӕлӕ ӕртӕккӕ ахӕм рауади хабармӕ, бамбӕрстам ӕй, что адӕм цыдӕр тынг змӕст цӕуынц мӕ сӕхи нал ӕмбарынц. Ахӕм цыдӕр федтам. Мӕ йӕ куы фехъуыстам, уӕд мӕнӕн цалдӕр адӕймаджы фӕрынчын ис уыцы момент уже. Именно мӕнӕ афтӕ сӕ схонӕм подтвержденный рынчынтӕ чи уыдысты, мӕ реанимациты хӕссыдысты уже цалдӕр адӕймаджы. Мӕ иумӕ гӕсгӕ фӕсивӕдимӕ ӕрбатымбыл стӕм, мӕ ӕрбацыдыстӕм, уыдыстӕм и 50 человек. Мӕ мах ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, что уыйбӕрц адӕм ӕртымбылдзӕнис, уый. Мӕ нӕ фӕндыди аныхас кӕнын, бамбарын кӕнын ӕмӕ. Фӕлӕ дзы даже кӕмдӕр йӕ дӕр ис, Инстаграмты дӕр нӕ систой, рауади нын конфликт, мӕ дзырдтой ӕвзӕр дзыхӕй, дзырдтой тынг ӕнӕпълан сылгоймӕгтӕ. Игорь, кӕддӕр раст бамбӕрстон, уӕд дӕхӕдӕг дӕр уым уыдтӕ? О, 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 мӕхӕдӕг дӕр уым уыдтӕн. Бирӕ замечанитӕм фӕкодтой, бирӕтӕм тыхсгӕ дӕр кодтой, йӕхӕдӕг, дам, кӕд дам уыцы низ ис, уӕд дам дзы йӕхӕдӕг нӕ тӕрсы, мӕ дам йӕхӕдӕг йӕ уӕлӕмӕ мырӕд уыдис, военный респиратор мыл уыди, фӕлӕ йӕ бынмӕ ристон. Мӕ респиратор ныхас кӕн, ну, кӕмӕн уай. Мӕ тынг ӕвзӕр комментаритӕ ныффыстой. Тӕккӕ мӕ фӕнды мӕ телефон ныууадзын. Мӕнӕ адӕмӕн нӕ, миййаг та искӕй куы фӕнда исты ныхӕстӕ ракӕнын. Уӕд мын ӕрбадзурӕд мӕхимӕ лӕгау ӕмӕ мын зӕгъӕд, Игорь, мах демӕ разы не стӕм. Ӕмӕ ма давай фембӕлӕм мӕ нын уым ахӕм дӕр уыдис комментаритӕ, къуыммӕ дам ма йӕ бадавут, мӕ дам ма йӕ ранӕмут. Мӕхӕдӕг бацӕудзӕн, давын мӕ никдӕм хъӕуы, бацӕудзӕн, мӕ иумӕ ранӕмын, кӕд сын бантыса, уӕд уымӕ. Йӕ ахӕм цыдӕр йеддӕмӕ мӕ фӕнды телефон зӕгъын, ис мын ахӕм бар, уӕд ӕй ба, кӕнон, бакӕсон. Уырыссагау зӕгъдзынӕн цифрӕтӕ 8 928 495 81 47. Ну, кӕд нӕм исчи кӕсы, уӕд ӕй о. Ма науи дӕр мӕ зын ссарын адӕймаг нӕ дӕн, ссарынмӕ зын нӕу, кӕй хъӕуын, уыдонмӕ ссардзысты. Науи та мӕ зӕгъын фӕнды афтӕ, мӕнӕ ӕртӕ цӕуы, уыдон раст митӕ не сты. Уый ӕз мӕнӕ бирӕ адӕмы къорды номӕй дзурын, стыр къорды номӕй дзурын. Мах дӕр гыццыл не стӕм, мах дӕр стӕм мӕнӕ фӕсивӕд, мӕ стӕм цалдӕр мины. Махӕн дӕр нӕ бон у батымбыл кӕнын, мах дӕр батымбыл кодтаиккам, фӕлӕ мӕ нӕ фӕндыдис, цӕмӕй рынчынтӕ фӕуой, цӕмӕй уый тынг ӕвзӕр хабар уыди. Уый ӕнӕуи дӕр расайдта тынг ӕвзӕр последствитӕм. Уымӕн ӕмӕ цыдӕр момент куы кӕсой, йедмӕ уӕд уыдис дзы къуырийы фӕстӕ дзы байдыдтой, по-моему, 30-40 рынчыны. Уый фӕстӕ резко 150-130 афтӕ. Ой, уыдис мын ёс хабӕрттӕ. Мӕ ма мӕ цы фӕнды зӕгъын, гыццыл не гъдаумӕ куы нӕ ркӕсӕм, уымӕ се ппӕт диссаджы ӕгъдауджын не суыдзысты. Фӕлӕ йом цытӕ уыди? Мӕ иумцытӕ федтам, сылгоймӕгтӕ дзы дзыхӕй дзырдтой. Уый, ну, уый стыр ед у, стыр цыдӕр страшный хабар у. Игорь, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма дӕ хъуыды фӕбӕлвырддӕр кӕ. Ды кӕд афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ уыцы ӕмбырдмӕ ӕрбацыдтӕ, дӕхи бар уӕд цы йӕ хоныс, уый, фӕлӕ ды кӕд уырдӕм ӕрбацыдтӕ, уӕд цӕй ныххӕй ӕрбацыдтӕ, цӕмӕ ӕрбацыдтӕ, цы агуырдтай? Ӕз ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй адӕмы бауромӕм, мӕ сын бамбарын кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ куыд уый зоныс, йе мӕнӕ мӕхи хӕстӕджытӕ чидӕртӕ дзырдтой, Игорь, сайгӕ нӕ кӕнынц, ницавӕр низ ис. Мӕ мӕ фӕндыди сын бамбарын кӕн. Тем более иу хатт мӕ зӕгъын, мӕнӕн мӕхицӕн иу сылгоймаг дзырдта, что Игорь, ай нӕй, мӕ уыдис йӕхӕдӕг дохтыр. Мӕ мӕм ӕртӕ боны размӕ дзуры, мӕнӕ дам реанимацийы дӕн, тынг йӕ хъӕлӕсӕй аирвӕздзӕн, нӕ аирвӕздзӕн, нӕ зон, сывӕллӕттӕм дам ма фӕкӕс. Уый дын и. То есть мӕ хӕдзар дам мӕм фӕкӕс, зӕгъӕ, туда-сюда. То есть уый уыдис уыцы момент, ӕмӕ ӕз уыдтӕн тынг тыхст. Уымӕн ӕмӕ йӕ сайгӕ нӕ кӕндзынӕн, нӕ, мӕхимӕ дӕр кастис. Ну, образованный адӕймагыл нымайын мӕхимӕ. Ӕз ӕмбарын, что Америкӕ бафхӕрдта, Европӕ бафхӕрдта. Мах се ппӕтӕй зондджындӕр ӕмӕ тыхджындӕр не стӕм. Нӕ наци дӕр се ппӕтӕй йеддӕр нӕу, ӕнӕниздӕр нӕу. Уый дӕр ӕмбарын ӕй хъӕуы, нӕ? Ме ӕз ӕмбӕрстон, что зынгомау уыдзӕнис уый. Фӕлӕ нӕ афтӕ нылхъивдзӕнис, мӕнӕ цӕгӕйдӕр тӕккӕ куыд рауадис, уый дӕр ӕз дӕр ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Фӕлӕ мӕнӕ чызг куы бахауди, уӕд мӕ фӕндыдис рацӕуынмӕ. Ӕз йедмӕ нӕ бацыдтӕн, правительствы размӕ нӕ бацыдтӕн. Мах сӕ урӕдтам мӕнӕ мосты раз. Мӕ куы нӕ бамбӕрстой, уӕд ӕз дзы мӕхӕдӕг фӕрынчын дӕн фӕстӕ. Дыууӕ къуырийы фӕстӕ куыд скодтон правосторонний пневмония легких, фӕлӕ табу Хуыцауӕн зӕй ахастон мӕ къӕхтыл. Иу къуыри хӕдзары фӕдӕн, скодтон мӕ мын уый фӕстӕ скодтой этот, что нал мӕм ис. То есть табу Хуыцауӕн. Фӕлӕ я его переболел. Кыты скодтон иу кыты, мӕм равдыста правосторонний пневмония фӕстӕ 12 боны фӕстӕ скодтон, мӕ уже равдыста отсутствие этого эффекта матового стекла. О. Мӕ дзы аирвӕзтӕн. Ӕнцонтӕн. Мӕ бинойнагӕн дӕр йӕ йӕ бон йӕ фындзӕй йед нал уыдис, нал ӕмбӕрста. Тӕф нал ӕмбӕрста. Тӕф нал ӕмбӕрста, о. Фӕлӕ это единственное, что гыццыл температурӕтӕ уыди, иннӕтӕн как бы куыд фӕзӕгъынц хӕдзары, сывӕллӕттӕ бадӕр нӕ бакодтой. О, табу Хуыцауӕн. Ӕз мӕ мад дӕр нӕ федтон, уыцы рӕстӕг уымӕн ӕмӕ куы фӕрынчын кӕнон, зӕгъы. То есть, ну, тӕккӕ ничи сомневаться кӕны, мӕ гӕсгӕ, что уыди уый нӕ, фӕлӕ ӕз цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ӕгъдауы тыххӕй нӕ, иуӕйбӕрц ӕвзӕрдзинӕдтӕ мын ныффыстой, нӕ в основном сылгоймӕгтӕ. Нӕлгоймӕгтӕй ӕвӕдза чидӕртӕ хатыр дӕр ракуырдта, йедмӕ дӕр ракуырдтой хатыр, даже интернет дӕр раппӕрстой. Что хатыр курӕм, афтӕ рауади. Кӕмӕндӕрты та дзы сӕ мадыл, сӕ мад бахауди уыцы лӕппутӕй. Мӕнӕ мӕ ӕвзӕртӕ чи фыста, йӕ мад бахауди реанимацимӕ. Мӕ мӕмӕ дзырдтой, фӕкӕсӕн дам ӕм нӕй, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дохтыртӕ дӕр зонгӕ тедтӕмӕ чи фӕрынчын йӕхӕдӕг, чи цы, то есть, ну, куыд уыди дӕ бон афтӕ ххуыс кодта. Йе куыд рабӕрӕг и, афтӕмӕй ахӕм ӕмбырдтӕ хъуамӕ рагацау ма снысан кодтаиккой, ома цавӕр фарстыты фӕдыл цӕут ӕмӕ уӕ цы фехъусын кӕнын фӕнды, ома цы фӕсивӕд ӕрбамбырд сты, уый. Ӕмӕ уый цӕуыл дзурӕг у, цыма афтӕ ӕвиппайды кӕй атымбыл сты ӕмӕ кӕй ӕрбацыдысты, рагацау сӕ фарстытӕ нӕ фехъусынгӕнгӕйӕ, мӕнӕ сын хъӕппӕрисджын къорд дӕр уым равзӕрстой. Цӕуыл дзурӕг у уый ӕмткӕй уыцы къорд нӕ, фӕлӕ ӕхсӕнадыл куы дзурӕм, уӕд сӕ граждайнаг цӕттӕдзинад цавӕр ӕмвӕзадыл и? Чи зӕгъдзӕни? Кӕй фӕрсыс, Люда? Ӕвӕццӕгӕн, кӕд Ой, ма зӕгъон, о хорзӕхӕй, зӕй куыд дын афтӕмӕй. Уӕртӕ Вадим чи у, Челдыты лӕппу. Уый хорз зоны. Питеры ӕз уым дӕр уым ахуыр кодтон, военный институт ӕмӕ кӕрӕдзи хорз зонӕм. Мӕ Иосы адӕймаг афтӕ куы загъта, что осы низ нӕй, размӕ цӕут. Мӕ Иосы, ӕз афтӕ нӕ бамбӕрстон до конца, цӕуыл дзырдта уый нӕ, фӕлӕ ӕз афтӕ ӕмбарын, ӕз мӕм не зӕгъдзынӕн, мӕ иу хатт мӕ зӕгъ мӕ телефон ныууагътон, кӕд мӕ исчи бафӕрсын фӕнда, мӕнӕ дӕ мнение, уӕд ӕй обосновать дӕр искӕндзӕн. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Осы адӕймаг сардыдтой, мӕ йӕ хъуыди просто змӕст. Нӕ дзы уыди уым ницавӕр требованитӕ. Ёй чидӕр хъуыды кодта змӕст. Мӕ скодта змӕст. Мӕ мӕнӕ уыцы адӕм чи сты, нӕ, ӕфхӕргӕ никӕй кӕн. Уыдоны просто мӕ афтӕ барвыстой. Мӕ дзы чи бацыдис йӕ тыхстӕй, чидӕр цӕгӕйдӕр фӕтарстис, уымӕн ӕмӕ аззадысты нӕ хцатӕй, нӕ цӕмӕйдӕрты мӕ сӕм афтӕ кастимӕ сӕ ныууадздзысты. Ничи никӕй ныууадздзӕн. Ирон адӕм ну кӕрӕдзи куыд хъуамӕ ныууагътаиккам? Исчи амарди хормагӕй? Исчи в итоге чи зӕгъдзӕни, тӕккӕ что мӕнӕ хормагӕй къримӕм хӕринаг нӕ уыди мӕм дыууӕ боны. Ахӕм адӕм нӕй мӕнмӕ гӕсгӕ. Ну ничи ма загъта афтӕ. Кӕд исчи зӕгъа, уӕд та рацӕуд мӕ зӕгъӕд. Ӕрмӕст комкоммӕ. Мӕн афтӕ нӕ фӕлӕ что уым, фӕлӕ комкоммӕ. Мӕ цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъ, ёй чидӕр хъуыды кодта. Мӕнӕ цӕмӕй Сызмӕнтой. Может, главамӕ мӕсты сты нӕ хицаумӕ. Может, уый цыдӕр план уыди. Ну, уый точно нӕ уыди, цӕмӕй цыдӕр требованитӕ скӕной, уый. Уымӕн ӕмӕ уыцы хъӕппӕрис, цавӕр хъӕппӕрис уыди, уый? Сӕхи чи не мбӕрстой, уыцы адӕм. Ӕз куыд фехъуыстон, афтӕмӕй иуы хъуыди компьютер, иннӕйы хъуыди 13 мин. Ме хъуамӕ пандемийӕйы заман уыцы требованитӕ. Стӕй цавӕр уыдон, цавӕр требованитӕ? Иу та афтӕ зӕгъы, Алагиры йӕ дзуар бынӕн фӕстӕмӕ раттут. Ахӕм дӕр цыдӕр требованитӕ уыди. Ну, уыдон цавӕр требованитӕ сты? Ахӕм зын заман, ахӕм ӕвзӕр заман хъуамӕ мах ахӕм требованитӕ агурӕм. Уый цавӕр у? Алантӕ потомоктӕн ис, нӕхи алантӕ нӕ хонӕм. Мӕ цы стӕм, цӕй дисциплинӕ нӕм ис? Уый цавӕр? Алантӕ баззадысты, и картинӕтӕ нӕ фыстой, это оперӕтӕ нӕ фыстой, хӕцӕг адӕм уыдысты. Хӕцӕг адӕймагӕн та йӕ основной дисциплинӕ. Цавӕр дисциплинӕ равдыста мах нӕ Уӕрӕсейӕн? Худӕгӕй нын мӕлынц. Игорь, уый тыххӕй мӕ фӕндыдис аныхас кӕнын. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд уӕртӕ Эдуардмӕ мӕ фӕнды уыцы фарст раттын. Зӕгъӕм, мӕнӕ Игорь цы хъуыддӕгты кой кӕны, уыдон ныл иугӕр мах нӕ республикӕ афтӕ вӕрӕм ахӕм бынаты ӕмӕ ома мӕнӕ нӕм адӕм ӕмӕ уазджытӕ цӕуӕнт ӕмӕ нын нӕ уазӕгуарзондзинад зонӕнт ӕмӕ йӕ дарддӕр хъусын кӕнӕнт, зӕгъгӕ, ӕз туризмы рӕзты кой кӕнын ныртӕккӕ. Мыййаг ныл фӕстӕмӕ нӕ хӕцынц уыдон ӕмӕ цӕгӕйдӕр ардӕм цӕуинаг чи уыди, уый фӕстӕ афтӕ нӕ зӕгъдзӕни, ныууадзут ма мӕ уӕ Ирыстонӕй, уӕртӕ уӕхи дӕр куы нӕ мбарут, зӕгъгӕ. Афтӕ у. Ӕз дӕн Алагираг, Алагиры сӕрӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ ис ахӕм хъуыдытӕ, ахӕм хъуыдытӕ. Нӕ Ирыстон кӕддӕриддӕр уыдис рӕсугъд, кӕддӕриддӕр уыди ӕгъдауджын, кӕддӕриддӕр сӕм уыди кад. Ӕмӕ мӕн афтӕ зӕгъын фӕнды, ныртӕккӕ та у ахӕм рӕстӕг. Ахӕм низ нӕм ӕрбацыдис, ахӕм низ. Алчидӕр дзы батыхсти, алчидӕр. Йе астӕккӕ мӕнӕ мӕ мады хо астӕккӕ дӕр больницӕйы хуыссы. Ӕмӕ куыд хъуамӕ ма бауырна, мах нӕ къӕм миры ӕйбӕрц адӕм, ӕйбӕрц адӕм мӕлынч, ӕйбӕрц адӕм фӕрынчын сты. Ӕмӕ мӕнӕ йе нхастӕккӕ цъыфкалӕн кӕнынч мӕнӕ нӕ сӕрлӕвӕгыл. Вячеслав Зелимхановичыл. Хӕучлӕг Ирыстонӕн ӕвзӕрӕй никуы ницы сарӕзта. Ирыстонӕн. Хӕучлӕг Ирыстоны бирӕ хорздзинӕдтӕ скодта. Ӕз афтӕ зонын, ома мӕнӕн никуы ницы фӕци хорзӕй. Ӕз ӕй мӕнӕ зонын ӕрмӕстдӕр мӕнӕ телевизормӕ. Иттӕмӕг афтӕ нӕ зонын. Фӕлӕ сравдыста Ирыстоны. Хӕуи хъуамӕ мӕнӕ адӕм хъуамӕ комкоммӕ зӕгъой. Комкоммӕ. Рӕсугъдӕй. Ӕмӕ скодта бирӕ рӕсугъд хабӕрттӕ. Бирӕ рӕсугъд хабӕрттӕ. Скодта садиктӕ, скодта скъолатӕ. Аразы ермӕн астӕккӕ Алагиры аразынч скъолатӕ, ремонт кӕнынч. Ӕмӕ уӕлӕ Уналы хӕусы диссӕгтӕ, хӕумӕлӕ хӕюдис мӕнӕ экологийӕн, нӕ Ирыстонӕн хӕюди первый враг. Фыййагдоны хӕудын сӕхгӕдта. Хӕудынӕн тых нӕ хъуыдис, ӕмӕ сӕ хӕусы тых чи скодта. Ме ныртӕккӕ та цъыфкалӕн кӕнӕм. Ирост нӕу. Хъуамӕ шы у, ӕй хъуамӕ адӕймаг хъуамӕ зӕгъа комкоммӕ. Цы афтӕ нымайын? Что мӕнӕ рост хъуамӕ зӕгъай рост, ӕмӕ зылын чи у, уымӕн та хъуамӕ зӕгъай комкоммӕ дӕ зылынджын дӕ. Ахӕм адӕймаг нӕй, мӕ кӕмдӕр сӕрды мидӕг нӕ фӕрӕдийын бойдӕ. Нӕ фӕрӕдийгӕ иу адӕймаг дӕр нӕй. Мӕ йӕ рӕдыдтытӕ йын хъуамӕ мӕнӕ афтӕ фыста интернеты мӕ ахӕм ададжы мойгжы ахаивад кӕнай, мӕнӕ цъыфкалӕныл кӕнай, уый раст нӕу, нӕу. Мах, ӕз мӕн фӕнды хӕуысы ныхас зӕгъын, что адӕймагыл афтӕ цъыфкалӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ Ирыстонӕн бирӕ хорздзинӕдтӕ скодта. Мӕнӕ лӕууыд-иу электроцинк тыххӕй, электроцинкы тыххӕй. Адӕмы фарсмӕ балӕууыдис. Чидӕр не бынатмӕ хъавыд. Адӕмы фарсмӕ балӕууыдис, адӕмы фарсмӕ лӕууыдис. Мӕ хӕусы тыхтӕм разындис, мӕ скодта хӕусы рӕсугъддзинад дӕр. Ӕмӕ аразы. Ныртӕккӕ дӕлӕ фӕндӕгтӕ аразынч, асфальт кӕнынч алырдыги. Кӕнынч сӕ, реально. Мӕнӕ Жоры хъӕуӕй Архонга астӕу, мӕнӕ ныртӕккӕ дӕр хӕуылты ӕрбаздыстӕм. Фӕндӕгтыл дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ кӕнынч. Алыран дӕр сӕ куыд ӕмбӕлы, мӕнӕ горӕты астӕу двортӕ аразынч, иу кӕнынч, алыран дӕр сӕ стройкӕтӕ. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ кӕд гӕнӕн и, гӕнӕн, уӕд уымо хуыздӕр мын афтӕ зӕгъӕд, что мӕнӕ ныртӕккӕ уӕлиах Мӕскуыйы ӕвзарынч. Мӕнӕн йӕ бынат ха куы йӕ бынаты йын хуыздӕр чи уыджинис, кӕй рвитджысты, исчи йӕ зоны? Нӕ йӕ зоны. Мӕ мах афтӕ фӕнды зӕгъын, что именно дӕр у хорз лӕг у, Ирыстонӕн фӕнды хорздзинад аразын. Мӕ хӕусы лӕджы ма ӕфхӕрӕм. Имӕ ныхас у. Дуда, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕй кой кӕнынц, уыцы адӕймаг республикӕйы сӕргълӕууӕг та искуы зӕгъдзӕни, ныууадзут, зӕгъгӕ, ӕз мӕ куыст зонын, фӕлӕ уый нӕ уарзы, уӕддӕр йӕ хорзты кой йын куы кӕнӕм, уӕд. Адӕймаг хорз куы кӕна, йӕ хорз куы ма йӕ хорзы кой хъуамӕ ракӕнӕм. Уӕд ын йӕ хорзы кой куы нӕ ракӕнӕм, уӕд ӕй чи зоны? Йӕхӕдӕг дӕр нӕ уарзы, цӕмӕй йын йӕ хорз хъуыддӕгтыл Уымӕ хъуамӕ ӕмӕ уый дӕр адӕймагӕн йӕ уды миниуджытыл дзурӕг у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ам подхалимтӕ нӕй, ам чи цы хъуыды кӕны, уый. Раст цы уый дзурын хъӕуы. Ер афтӕ дӕр ма зӕгъӕм, иууылдӕр ӕй зонӕм, адӕм цы хылкъахӕн ныхӕстӕ кодтой ӕмӕ кӕнынц, ӕрмӕст уыцы цауы фӕстӕ нӕ, фӕлӕ ӕппыныдзухдӕр, цыфӕнды цау дӕр куы рцауы, уӕддӕр адӕм фидистӕ кӕнынмӕ фӕвӕййынц. Ер мӕм афтӕ кӕсы, цыма Цӕгат Кавказы иннӕ регионты адӕм сӕхи мидӕг, сӕхи нацийы хсӕн ахӕм ныхӕстӕ нӕ фӕкӕнынц. Цӕй мӕ баст у, цымӕ уыцы хъуыддаг, кӕд абон иудзинадыл дзурӕм, уӕд? Ӕмӕ куыд и йӕ ацы уавӕр хорзырдӕм фӕивын? Нӕ уый йын ис цымӕ ахӕм гӕнӕнтӕ? Алан, дӕ хорзӕхӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз мӕ хъуыды зӕгъон, фыццагдӕр хъуыды кӕнын хъӕуы нӕхи Ирыстоныл, нӕхи ирӕттыл, нӕхи адӕмыл. Ерын мӕнӕ уыдон цы митӕ фӕкодтой, 20 число, 20 числойӕ дӕримӕ, уыдон сӕ бирӕ адӕм дзы уыди, мӕнӕ тыхст адӕм, мӕгуыр адӕм, уыдоны бомбарӕн ис, фӕлӕ сӕ чи схӕццӕ кодта, мӕнӕ афтӕ, цӕмӕй кӕрӕдзи ныхмӕ фӕуой адӕм. Уыдон сӕхи личнитӕ дӕр ома сӕхиуыл фылдӕр хъуыды кодтой, сӕхи хъуыдытӕ цӕмӕй размӕ цӕуой, сӕ ӕнӕпълан митӕ. Ӕмӕ дзы уыдонӕй иу дӕр, хатыр мын бакӕнӕд, кӕд мемӕ исчи разы нӕу, мӕнӕ номертӕ ныууагътам, мӕ ноджыдӕр ма зӕгъдзыстӕм. Фӕндид нӕ ныхас кӕнын, разы ахӕмтӕ чи зӕгъа. Нымал сӕхуыдтӕг. Фӕскъуымы дӕр в том числе. Ауи мӕ фӕнды, зӕгъын, сӕхуыдтӕг уол, кӕд Ирыстоны тыххӕй афтӕ тынг тыхсынц, уӕд уал сӕхуыдтӕг нымад цы сарӕзтой Ирыстоны тыххӕй, кӕнӕ цы архайынц, ома цы саразӕм пайдаджын. Нымал исты ахӕм фенын кӕнӕд, мӕ уый фӕстӕ мах дӕр бакӕсдзыстӕм, ну мах хуызӕн мӕнӕ хуымӕтӕг лӕппутӕ мӕ уыдонӕй бузныг сын зӕгъдзыстӕм, байхъусдзыстӕм сӕм, кӕд раст фӕндагыл лӕууй, фӕлӕ уыдонӕй иу дӕр адӕмы мӕт нӕ кӕны сӕ митӕм гӕсгӕ, афтӕ зыны. Ахӕм хабӕрттӕ чи кӕны. Ӕмӕ сӕ Ирыстоны мӕ чи нӕ кӕны ӕмӕ ирон ӕвзагыл чи худы ӕмӕ ууыл чи нӕ мӕт кӕны ӕмӕ ирон ӕвзаг фесӕфдзӕни. Уыдонӕн ортӕ мӕ кӕй фӕнды, цӕмӕй адӕм хӕццӕ кӕной, уыдон ортӕ ӕндӕр фӕсарӕдтӕм, ортӕ Европа сын гом у, мӕнӕ йын фӕуыдзӕни пандемиямӕ. Кӕдӕм сӕ фӕнды, уырдӕм цӕуӕд. Ам нӕ нӕ мӕгуырыл ныууадзӕт, нӕ ма кӕнӕт, нӕ иудзинад цӕмӕй ма фехӕла. Уыдоны цы интерестӕй, уыдон сӕхуыдтӕг дӕр уыцы форстайыл сӕ бон нӕ дзуапп кӕны, фӕлӕ ауи хуыйны пиар, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд аумӕ ӕвӕццӕгӕн сӕм уый хорзау кӕсы. Мӕн ма фӕнды зӕгъын ауимӕ, мӕнӕ куыд загътой не тхӕрдтӕ. Ам мӕнӕ Игорь куыд загъта, подхалим махӕй ничи нӕу, нӕдӕр мӕнӕ Иры мӕн ардӕм дӕр никӕй нӕ фӕндыди, фӕлӕ нын ацтӕг къохӕм уавӕртӕ сарӕзтой. Мӕнӕ уыцы куыд сӕ схонон, уыцы адӕмӕн ӕй зоны, фӕлӕ ироны ирӕтты знӕгтӕ сты, ӕвӕццӕгӕн. Ну, кӕд не сты, уӕддӕр ӕз мӕ хъуыды зӕгъын. Ӕмӕ ай мӕ фӕнды зӕгъын, что нӕ сӕрлӕвӕг чи у, уый йӕ ирӕттыл тыхсы. Цалынмӕ главан уыди, уӕддӕр-иу мӕнӕ иттӕ сарӕзта, плакаттӕй саразын кодта. Мӕ-иу кӕд дӕхи ироныл нымайыс, уӕд иронау дзур, ӕви афтӕ-иу архайдта, бон куыд уыди, нырма вообще политикӕйы дӕр нӕ уыди, дӕр ӕй нӕ зоны. Ома лично из нас никто не знаком. Раст, рӕстдзинад хъуамӕ дзурӕм. Достан ӕндӕр гӕнӕн нӕ куы бакастыстӕм ацы митингмӕ, адӕммӕ рахызтимӕ, ӕви хъуамӕ ӕмбарой, хистӕр, кӕстӕр, уӕддӕр хъуамӕ зоной. Стӕй нӕм ис фактытӕ. Мӕнӕ нӕ фарсмӕ и нетхорду скульптор Зӕнджиаты Тамик. Ахӕм хъуыды нӕ фӕзынди нӕ къордмӕ. Немӕ бирӕ лӕппутӕ ис сӕ цӕрӕнбон, бирӕ Ирыстон, Ирыстоныл цӕгӕйдӕр чи тыхсы, фӕлӕ сӕхи нӕдӕр ютубты ппарынц, нӕдӕр никуы. Фӕлӕ рӕстдзинад хъуамӕ зӕгъӕм, мӕнӕ нӕм, цӕмӕй нӕ история ма фесӕфа, нӕ фыдӕлты кад ма фесӕфа, уый тыххӕй нӕ фӕнды памятниктӕ саразын. Мӕнӕ нын ис ахӕм Курдиат нӕ главонӕн радта, хӕуцы поддержкан радта, саразӕм сӕ, алы хуызӕн дӕр уӕм фӕкӕсдзыстӕм. Вататы Зелим, Тедеты Руслан. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ноджы кӕй нӕ ранымайӕм, уыдон дӕр нын бахатыр кӕнӕт, фӕлӕ цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын. Йӕ зӕрдӕ кӕмӕ риссы Ирыстоныл, уый архайы, сабыргай архайы, кӕронмӕ сӕ бакӕндзыстӕм, тагъд фонд дӕр уыдзӕни. Ӕмӕ иумиагӕй иу идеологийыл куыд сӕмбӕлдӕм, иуылдӕр афтӕ ахӕм Фӕндаг рацу. Алан, фӕнды мӕ, цӕмӕй Таймуразы уыцы хъуыддӕгты тыххӕй йӕхӕдӕг бӕлвырддӕр зӕгъа, уымӕн ме адӕм гӕнӕн ис мӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, цӕй кой кӕнын. Бирӕ хабӕрттӕ ма бахатыр кӕн, фӕлӕ мӕнӕ сӕ лӕппутӕ радзурдзысты. О, ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ Таймураз, цавӕр цыртдзӕвӕнты кой кӕнӕм ныртӕккӕ, уыдон цы уыдзысты? Стӕй ирон адӕмы цы йӕ схонон, хи ӕнкъарынад, кад кӕнӕ цавӕрдӕр намысыл куыд сахаддзысты уыцы куыстытӕ? Уый уыди разыгы азы рази, нӕ, фылдӕр. Иу азмӕ Конкурс уыди, мӕнӕ Ирыстонмӕ куы цы бацӕуынтӕ ис Кабардайы рдыгӕй, уымӕ хъуыды кодтой лӕппутӕ мӕм ӕрбадысты, Аланитӕ, ну, къордӕй иу дӕр иумӕ, афтӕ ахӕм хъуыды нӕм цыди мӕ скульптурӕтӕ сӕвӕрӕм, аланский скульптурӕтӕ, воинтӕ, нӕ? Ӕмӕ уыди конкурс, конкурс уӕртӕ художникты къорды помещениум. Уыцы конкурс рамбылдтам мах уыцы хъуыдыимӕ мӕнӕ Вячеслав Михайлович дӕр федта уыцы памятник мын загъта, ныфс бадардта, цӕуӕм хъӕуы лӕппутӕ, зӕгъын, фӕкӕсдзӕн, мӕ зӕрдӕмӕ цӕут, архайут. Мӕн цыдӕртӕ мӕнӕ ацы пандемийы тыххӕй къуылымпы стӕм игуыццӕмӕ хъуыды кӕнын мӕ махӕн загъта, дарддӕр дам кусут мӕ дам куыддӕр фӕуа, там ӕй сараздзыстӕм. Уый кӕд уыдзӕни, зӕгъӕм, мӕнӕ куыст райдыдтат, зӕгъгӕ, Мах тӕккӕ скодтам фонд. Фондыл хъуамӕ, цӕмӕй уа прозрачный, мӕ алчидӕр зона, уыцы хцатӕ, сыгъдӕг хцатӕ уой, мӕ алчидӕр уыной, куыд цӕуы, хцатӕ куыд ӕмбырд кӕнынц. Мӕн фонд скодтам, ӕмӕ уыцы фонд хъуамӕ Имиагӕй ном рымысӕм. О, мӕ дзы алчидӕр йӕхи хай кӕй фӕнды, уый радта ӕмӕ дзы уыцы хцатӕй бакусдзыстӕм. Таймураз, цӕмӕ зӕгъыс, цӕмӕй йӕ иууылдӕр уыной, зӕгъгӕ, тӕрсгӕ кӕныс, миййаг та уӕ цӕстмӕ куы дарой? Уӕ цӕстмӕ та куы дарой, зӕгъгӕ. Адӕймагӕн ӕнцон у, мах рӕстӕджы цъыф бакалын ӕнцон вӕййы, ӕмӕ чи ахӕм адӕймӕгтӕ вӕййынц, мӕ зӕгъынц, уыдон тавӕртӕ исты хъуыды кодтой, исты зӕгъ хъуыддагмӕ. Цӕмӕй ӕргомӕй уа, ӕмӕ алчидӕр уыной ӕмӕ дзы мацы сусӕгӕй мацы саразӕм тыххӕй. Афтӕ ахъуыды кодтам, хуыздӕр уыдзӕни фонд байгом кӕнын. Ӕмӕ алчидӕр уына. Бамбӕрстон. Ис ма мӕм фарст, Люда? Маммӕ дӕр ма куыд кӕнӕм рекламӕйы фӕстӕ ӕви ныртӕккӕ? Нӕ режиссертӕ нын цы зӕгъынц? Нӕ бон у рекламӕмӕ ахизын. Ӕмӕ хорз. Иугӕр режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ, уӕд мах дӕр дыууӕ нал зӕгъӕм, ӕмӕ уал иу дыууӕ-ӕртӕ минуты нӕ куыст фӕуромдзыстӕм ӕмӕ та фӕстӕмӕ ацы студимӕ раздӕхдзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг цаутӕ адӕм». Абон ныхас кӕнӕм Ирыстоны иудзинадыл. Нӕ фарстытӕ иу иннӕйы фӕдыл гуырынц. Иу фарстӕм уыди. Уыдис, уымӕн мӕ рекламӕйы размӕ куыд загътон, афтӕмӕй мӕм ис фарст, фӕлӕ иугӕр режиссертӕ ахӕм ныхас радтой, уӕд ӕнӕгӕнгӕ нӕй. Фӕлӕ, цы зӕгъинаг дӕн, Тимур, дӕумӕ бафӕрсын фӕнды, фӕлӕ мӕнӕ Алан цы загъта уыцы хъуыддӕгтӕй. Знӕгты кой скодта. Ӕмӕ уыцы знӕгтӕ мах кӕй хонӕм, нӕхи хсӕн сты ӕви нӕ мыддейы исчи ӕрбавзид-ӕрбавзид кӕны, дӕумӕ куыд кӕсы? Фарндӕн бадзурӕд бузныг Юра дӕ фарстайӕн, фӕлӕ Не знӕгтӕ нӕхи мидӕг сты, нӕхи хсӕн сты. Цӕмӕн афтӕ хъуыды кӕныс? Мӕнӕ цӕмӕн дӕ кӕд нӕ бамбарын кӕндзынӕн. Ацы уӕззау зын заманы рын кӕй хонынц, ӕртӕккӕ ахӕм заман у, нӕ? Уыцы низ нӕм ӕрбацыди. Мӕ Адӕммӕ чи фӕсидти, уыцы мӕнӕ Игорь раст загъта, уый ӕмбырд дӕр нӕу, уый, уый цыдӕр ницӕйаг, зӕгъӕн дӕр ын нӕй, ахӕм цыдӕр сарӕзтой. Ӕзмӕст, ӕзмӕст. Чи цӕуыл хъуыды кодта, чи сӕ змӕста, уыдон уый бӕргӕ ӕмбарӕм, цӕуыл у. Ӕмӕ адӕмы баппӕрстой цӕхӕры. Фӕрынчын сты дунейы адӕм. Игорь ӕрдӕбон загъта, кӕд уыйонгты 20 апрельмӕ уыди 30-40, бӕлвырдӕй тӕккӕ нӕ зӕгъдзынӕн, уӕд сгӕпп кодта дыууӕ-ӕртӕ хатты фылдӕр. Къуырийы фӕстӕ где-то. О, къуырийы фӕстӕ. Уыдон иумӕгонд сты. Ӕмӕ Мӕнӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕ иууыл чи бацархайдта, уыцы ӕзмӕсты мӕмбырд ӕз кӕнын, уыдон ирон адӕмӕн сты знӕгтӕ. Мӕ уыдон сты нӕхи хсӕн, уыдон не рбацыдысты. Нӕ зон, Уӕрӕсе Амырык сӕ не рбарвыста. Уыдон ам кӕмдӕр сты, мӕнӕ рабӕрӕг уыдзысты тагъд мӕнмӕ гӕсгӕ. Къуылымпы чи кӕны, уыдон. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Бузныг. Стӕй ма мӕ зӕгъын фӕнды, Юра, мӕн ӕрдӕбон цы фарста радтай, уымӕ Кавказы мидӕг нӕ куыд сты ацы хабӕрттӕ, цы бынаты стӕм, тынг ӕвзӕр бынаты баззадыстӕм, худинаджы бынаты ацы хъуыддӕгты фӕстӕ. Ӕрмӕст Кавказы ӕви дарддӕр дӕр? Дарддӕр дӕр ма, ома Кавказы кой скодтай ма, Уӕрӕсейы мидӕг дӕр, суанг ӕддейы. Йӕ дӕ нӕ зӕгъы, мӕнӕ уӕгъдибарӕй, нӕ, мӕ хистӕр лӕппу мӕнӕн Амырыкы цӕры. Гыццылӕй йӕ мадимӕ хордӕм афтыди мӕ ӕрдӕр уым цӕры. Арӕх фӕдзурӕм кӕрӕдзимӕ ӕмӕ ӕппӕты фыццаг мӕм уый ӕрбадзырдта ӕмӕ афтӕ зӕгъы: Ирыстоны тынг бирӕ уарзынц, тынг ыл тыхсынц, мӕ афтӕ цытӕ уӕм цӕуы, расистут, уый уӕм цытӕ цӕуы. Ахӕм ныхӕстӕ дзырдта? Иминӕ дӕр афтӕ. Иминӕ дӕр афтӕ, цытӕ кусут. Что происходит уырыссагау? Что у вас там происходит? Вы с ума сошли? Они вот уыдон сты тынг дисциплинированный адӕм. Ныртӕккӕ сӕм нӕ уый цыдӕр змӕстытӕ рацыди, фӕлӕ дарддӕр мӕ бинойнаг та у кӕсгон. Ӕмӕ тӕккӕ Налцыччы ис, йӕ мад уӕззау рынчын у. Ӕмӕ уый та йӕхи мидӕг фӕдис кодта, йӕхирдыгонау. Мӕ афтӕ зӕгъы, Тимур, ам къорд азы цӕрыны мӕ ирон адӕм зоны, не гъдӕуттӕ нын кӕны тынг хицӕнтӕ не сты не гъдӕуттӕ. Мӕ афтӕ зӕгъы, уыдон ӕз никуы ӕнхъӕл уыдтӕн, сылгоймаг йӕхи афтӕ дардзӕни, уый йӕм диссаг фӕкасти. Ома мӕнӕ махмӕ уым куыд дардтой? Уый йӕм тынг диссаг фӕкасти, ома ӕнаккаг митӕ. Ӕз дам ахӕм куы никуы федтон, ома хъӕуы цӕрӕм, бирӕ зынджы цӕрӕм. Уый ерӕй горӕты аххос дӕр куыд фӕкӕнон, афтӕ зӕгъон, уыдон сӕрхъӕнтӕ сты. Ирон адӕм нӕ хӕссынц, кӕройнаг дзы кӕй скӕнон. Ӕвӕццӕгӕн нӕхи аххос у. Мӕ уыцы хабӕрттӕ нӕхи хсӕн сты, нӕхи мидӕг сты. Уыдонимӕ тох кӕнын хъӕуы. Стӕй ма мӕ зӕгъын фӕнды афтӕ, ион чи рымбырд и, уыдон ӕппӕт ирон адӕм не сты. Мӕ се ппӕты номӕй дӕр ма дзурӕнт. Мах дӕр ирӕттӕ стӕм. Мӕ мах уыдоны сӕрызондыл хӕст не стӕм. Мах номӕй дӕр ма дзурӕнт. Махӕн дӕр, мах дӕр гыццыл не стӕм. Ма мӕ зӕгъын фӕнды. Хъӕуы ӕмбырд кӕнын, мах фылдӕр ӕмбырд кӕндзыстӕм. Афтӕ уызӕн ӕмбырдтӕ куы байдайӕм кӕрӕдзиимӕ кӕнын, уӕд мах Уыди дзы, уыди дзы иу ахӕм гӕнӕн дӕр уыди, мах дӕр дам ӕртымбыл уӕм, мӕ сӕ ныхмӕ радзурӕм. Мӕ уӕд мах дӕр адӕм куы рбатымбыл кодтаиккам, мах дӕр ма сӕ фӕрынчын кодтаиккам мӕ махӕн нӕ сӕрызонд гыццыл ӕндӕр хуызон у. Ӕвӕццӕгӕн ма адӕмыл тыхсгӕ кӕнӕм. Мӕ загътам, никуыдӕй иой гӕнӕн Мӕ ма ноджыдӕр кӕйдӕр фӕрынчын кӕнӕм. Банхъӕлмӕ кӕсӕм. Кӕд сӕм исты фарстатӕ ис, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, лӕппутӕ дӕр ма зӕгъдзысты, фӕлӕ цыбырӕй зӕгъдзӕн, уыцы хъуыддӕгтӕ ӕндӕрхуызон кӕнгӕ сты. Бунтытӕ ӕмӕ революцитӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Уӕзданӕй, ӕгъдауӕй, закъонмӕ гӕсгӕ, ну, настойчиво. Мӕнӕ хъуыддаг цыдӕр нӕ рӕзы ӕви раст нӕ кӕсы, ӕртымбыл стӕм, бауынаффӕ кодтам, цъыфкалӕн ныхӕстӕй нӕ рагӕпп кодтай, уӕртӕ йедмӕ мӕ хай-хуйтӕ мӕ цыдӕртӕ, Битар фырт ахӕм у, иннӕ ахӕм у, уыннӕ ахӕм у, уый, уый ӕнӕгъдау, ӕнӕпъландзинад у. Мӕ йӕ министр цыдӕр хъуыддаг нӕ аразы. Бацыдыстӕм ӕм, мӕнӕ Игорь радзурдзӕн, мах куыд, цы, куыд бакуыстам ӕмӕ куыд кусӕм, ӕртӕккӕ дӕнцӕг ӕрхӕсдзӕн Игорь, уый йӕ хуыздӕр зоны. Фӕлӕ мӕ ныхас кӕнын хъӕуы. Хицауадимӕ дӕр, главаимӕ дӕр, равзар-бавзар, раппар-баппар, нӕ. Фӕлӕ ныхас кӕнын хъӕуы. Кӕд не мбара, нӕ куса, нӕ йед кӕна, алцыдӕр пъланыл мӕ все это адекватно надо делать. Вот ӕвӕццӕгӕн мӕн дӕр ныхас, ӕндӕр уыдӕттӕ уыдон худинаджы митӕ сты, ӕнаккаг митӕ. Ӕз афтӕ ӕмбарын. Бузныг, бузныг. Тимур, дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ер афтӕ зӕгъут ӕмӕ ардыд уыдысты. Уыдон бирӕ дзы уыди фӕсивӕд, гӕнӕнимӕ нӕ зонд митӕ дӕр кодтой ӕмӕ раст нӕ кӕнынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куыд хъуыди фӕсивӕды раст фӕндагыл сӕвӕрын, куыд хъуыди Хъазбег уыцы фарст дӕумӕ раттынмӕ хъавын, цы бакӕнын хъуыди ӕмӕ цӕмӕй дарддӕр дӕр нӕ фӕсивӕд ӕмбарой, мӕнӕ фыццаг афтӕ бакӕнын хъӕуы, кӕд дӕ зӕрды исты зӕгъын уӕд, цавӕр митӕ бакӕнын хъуыди, раст нӕ бакодтой ӕмӕ цӕмӕй уыцы рӕдыд мауал ӕрцӕуа, уый тыххӕй куыд хъӕуы архайын, цӕмӕй дӕ граждайнаг позици дӕр равдисай ӕмӕ дӕ раст бамбарой, уый тыххӕй? Ӕнӕниз уыд фыццаджыдӕр ирон адӕм ацы зын заманы. Ӕртӕккӕ ууыл хъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ацы низыл фӕтых уӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй митингтӕ рӕстӕг бӕргӕ нӕу ӕртӕккӕ. Уый у тынг рӕдыддзинад. Уырдӕм кӕй рацыдысты ӕмӕ кӕмӕдӕр кӕй байхъуыстой ӕмӕ мӕнӕ цӕм ӕрцыдыстӕм. Дуне адӕм фӕрынчын и, мӕлынц хистӕртӕ, уымӕй ницы хорздзинад зонын. Фӕнды мӕ зӕгъын мӕнӕ фысджытӕм, интернеты фысджытӕм фыццаджыдӕр, кӕцытӕ ӕппӕт ирон адӕмыл ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоныл ом цъыф фӕкалынц, ӕнаккаг ныхӕстӕ фӕкӕнынц, сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ дарынц. Ӕмӕ уыдон сты тынг ӕгад хъуыддӕгтӕ. Сӕ сӕрмӕ уыдон хъуамӕ мауал хӕссой ахӕм митӕ. Стӕй кӕд ӕмӕ дзурынц, уӕд ыл хъуамӕ ахъуыды кӕной. Ой, ӕппӕт зӕххы цъарыл тӕккӕ фехъусдзысты адӕм. Ӕмӕ дзы цы хорздзинад уыдзӕни нӕ бӕстӕйӕн, нӕ адӕмӕн. Уыдоныл хъуамӕ хъуыды кӕной. Фыццаджы, цалынмӕ сӕ дзурын ӕмӕ фыссын байдайынц. Стӕй цӕмӕт ӕрцӕудзӕн дарддӕр хъуыддаг. Хонынц кӕйдӕр рацӕут паддзахы ныхмӕ, рацӕут стыр ныхасы ныхмӕ. Ом цы хорздзинад и, ууыл дӕр ахъуыды кӕнӕд алчидӕр. Хъусынхъом чи у ӕмӕ йӕ сӕрызонд йӕхи сӕры чи кӕмӕн и, уый йӕхӕдӕг ахъуыды кӕнӕд уыцы хабӕрттыл ӕмӕ йӕхӕдӕг раттӕд дзуапп, уыдон раст хабӕрттӕ сты ӕви не сты. Стӕй ма не мбарын иу хъуыддаг. Кӕд ӕмӕ уыцы адӕм рӕстдзинадыл дзурынц, уӕд цы бамбӕхстысты, кӕм сты, сӕхимӕ равдисӕнт. Чи йӕ адӕмыл тыхсы ӕмӕ рӕстдзинадыл чи дзуры, уый ӕмбӕхсгӕ никуы фӕкӕны. Сӕ нӕмттӕ сын нӕй схатӕн уыцы интернетмӕ гӕсгӕ. Мӕ чи сты, ам сты ӕви уӕртӕ фӕсарӕнты искуы сты, уый бӕрӕг дӕр нӕу. Нӕмттӕ сын и, мыггӕгтӕ сын и, мӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй сӕхи равдисой. Кӕд раст ныхӕстӕ кӕнынц мӕ, кӕд рӕстдзинадыл дзурынц, кӕд ирон адӕмыл тыхсынц, уӕд цӕмӕн бамбӕхстой сӕхи? Рацӕуӕнт мӕ, цы дзуринаг сын и, уый ӕргомӕй зӕгъӕнт, ӕргомӕй. Мах стӕм хуымӕтӕг адӕм, ничи нӕу, мӕнӕ куыд уын ӕй зӕгъон, ахӕм адӕймаг, кӕцыйы фӕнды мӕ, мӕнӕ базоной, йе исты, Мах хуымӕтӕг адӕм стӕм, мах хуымӕтӕг адӕмы номӕй дзурӕм, мӕнӕ нӕхи номӕй, нӕ къорды номӕй, не мбӕлтты номӕй. Цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕн иу кӕрон скӕнӕм. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын уыимӕ, уыдӕттӕ чи дзуры мӕнӕ, чи худинаг кӕны, уыдон уадз ма афтӕ ма ӕнхъӕлой, ӕмӕ сӕ чи бафӕрса уый тыххӕй, ахӕмтӕ нал и, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕм афтӕ хъуамӕ ма кӕса, райсомы бонмӕ мах худинаг кӕнын ӕппӕт зӕххы цъары адӕмы хсӕн, нӕ? Мӕ нӕ фыдкой кӕны, йе нӕ сӕрлӕуджыты фыдкой кӕны. Ӕмӕ сӕм чи бацӕуа ӕмӕ сӕ чи бафӕрса, ахӕмтӕ нал и. Уадз ма афтӕ ма хъуыды кӕной. Мӕнӕ сын ӕй ӕргомӕй зӕгъӕм, ныууадзут, нал хъӕуынц уыцы митӕ. Мах ӕртӕккӕ ацы уӕззау заманы дӕр, цыфӕнды заманы дӕр нал нӕ хъӕуынц уыдон. Кӕй фӕнды, уый йӕхи раргом кӕнӕд, йӕ цӕсгом равдисӕд, ӕмӕ рацӕуӕд, ӕмӕ йын цы йын дзуринаг и, уый зӕгъӕд, куыд ӕмбӕлы, афтӕ лӕгау. Уойеддӕмӕ мӕ ницыуал фӕнды дзурын. Мӕнӕ комкоммӕ зӕгъын, куыд мӕ фӕнды, цы мӕ фӕнды, мӕ зӕрды цы и, уыдон ын радзырдтон, разхабар. Бузныг, Хъазыбег. Ӕртӕккӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕнӕ цалынмӕ нӕ ныхасы тӕвдыл у, уӕдмӕ мӕнӕ нӕ рӕстӕг дӕр фӕцӕуы, уый дӕр ӕмбарӕм, фӕлӕ Игорь, цы мӕ бафӕрсын фӕндыд, мӕнӕ иугӕр уыцы ӕмбырды кой кӕнӕм ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, уыцы ӕмбырды фӕстӕ рынчынты нымӕц цӕхгӕр фӕфылдӕр, зӕгъгӕ, уӕд ныхмӕйы дзуаппӕн хаттӕй-хатт мӕхӕдӕг фембӕлын ацы ахӕм хъуыдыйыл, ома, дам, не гъдӕуттӕ цӕмӕ ферох кодтат, мӕнӕ зиантӕм афтӕ ӕмбырдӕй кӕй цӕуӕм, уый дӕр, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уым дӕр цавӕрдӕр ӕркӕсинаг хъуыддаг ис, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд дӕ хъуыдытӕ уый фӕдыл бынтондӕр ӕмбырды аххос куыннӕ фӕуа, фӕлӕ ма мӕнӕ зиантӕм ӕнӕрхъуыдыйӕ чи цӕуы. Уыдонӕн, уыдонӕн дӕр. Уыцы хабарыл мах хъуыды кодтам ӕмӕ Индирӕмӕ дӕр дзырдтон, Габолаты Индирӕмӕ, зонут, ӕвӕццӕгӕн, мӕн загътон, Индирӕ, зӕгъын, кӕд нӕ хистӕртӕ нӕ кӕнынц уыцы обращени, уӕд ӕй мах скӕнӕм. Уымӕн ӕз мӕхӕдӕг цалдӕр хатты федтон, ӕмӕ-иу ӕрбаластой адӕймаджы, мӕнӕ ковидтӕй рынчын адӕймаджы. Мӕ-иу ӕрывӕрдтой, мӕ-иу алыварс ӕхсӕвбадӕнтӕ, ӕмӕ-иу бадзысты, мӕ-иу ома ӕгъдӕуттӕй йед кӕнын нӕ хъӕуы. Просто рӕстӕг нӕй, ӕндӕр ӕз иу хабар ракӕнин, мӕнӕ бирӕгъзӕнджы тӕккӕ лӕууы памятник, афтӕ вкратце, гыццыл памятник. Мӕ ӕз мӕ фыды фарстонджын, ацы памятник цы у? Мӕ фыд афтӕ ницы ай мӕнӕ иу сывӕллонӕн памятник, уынӕм нӕ радзырдта. Уый фӕстӕ рацы, рацы, рацы ис мӕнӕ тӕфтон, кӕд зоны бирӕ зӕнджы, уӕд куы бацӕуа раст, уӕд йом ис. Тимур Зарей, о, мӕ Йосы памятник уыди афтӕ, мӕнӕ ахӕм ӕвзӕр рӕстӕг уыди, ӕмӕ бирӕгъзӕнг дагомӕй куы рахызтысты, бирӕгъзӕнг ахӕм адаг дзы уыди, бирӕгъзӕнгӕй уымӕн хонынц. Мӕ ёрдӕм рахызтысты мӕ мӕнӕ ахӕм халер уыдис ӕви тиф уыди, не зон, тӕккӕ нӕвӕлдӕр ахӕм низ ӕрбацыдис, мӕнӕ рын. Ӕмӕ цӕмӕй хъӕу аирвӕзой, уый тыххӕй сӕвӕрдтой адӕмы, охрана, бынӕй, молодежь. Мӕ сывӕллон кӕугӕ ӕрбацӕйцыдис. Тынг зӕр страшный хабар дзурын нӕ, фӕлӕ может бирӕ зынджы нӕ фӕндыдаид, цӕмӕй йӕ загътаин. Фӕлӕ йӕ зӕгъын, уымӕн ӕмӕ мӕ сывӕллон ӕрбацӕйцыдис кӕугӕ мӕ кӕстӕртӕ цы кодтаиккой, аимбыл загътой сын, чи ӕрбацӕйцӕуа, уый арвитут. Мӕ уындз гыццыл сывӕллон кӕугӕ ӕрбацӕуы. Мӕ фӕстӕмӕ куыд арвитой, сывӕллон исын бар нӕ, тем более коммуна мӕ схызтысты хистӕртӕм мӕ сын загътой, афтӕмӕй афтӕ, мыггаг дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, уӕд дзы уыдис ӕртӕ мыггаджы, йӕ хъӕу. Мӕ йодоны иу йӕхимӕ райста ӕмӕ йӕ сывӕллоны фехстой. Фехстой йӕ. Мӕ разындис афтӕ, ӕртӕккӕ бирӕ зын кӕм иу нӕ уыд, нӕ цардыстӕм, уӕд цардыстӕм уӕлдӕр гӕнахы дзуар кӕм и, йом. Ӕмӕ йом мӕн ӕртӕккӕ бирӕ зын кӕм ис, йом уый фӕстӕ ссардтой йӕ бинонтӕ йын. Куыд амардысты, мӕ сывӕллон, ӕвӕццӕгӕн, или иммунитет тыхджындӕр уыди, или мӕ сцӕйцыдис, агырдта. Мӕ ахӕм, мӕ нӕ, нӕ фыдӕлтӕ ахӕм зындзинӕдтӕ федтой, мӕ чидӕр йӕхимӕ райста, уый, ёс тӕригъӕд. Цӕмӕй мо сывӕллон куы баздаид, уӕд хъӕу фӕцагъды уыдаид. Ӕртӕккӕ бирӕ зӕгъ мост уӕвгӕ дӕр нӕ уаид. Уымӕн иу гыццыл хатт уыдис, мӕнӕ уыцы зӕппӕзтӕ дӕр нӕ нӕ сты, мертвый городок кӕй хонӕм, уый, уыдон хъыдыгон не сты. Ацы хабар дӕр хъыдыгон нӕу. Мӕ уыцы рӕстӕджыты адӕм сӕхимӕ ахӕм зындзинад куы истой, уыцы лӕджы тынг фӕндыд иу сывӕллоны хсын. Фӕлӕ кодтой, мах тӕккӕ та цы, нӕ гуыбыны тыххӕй размӕстам якобы. Ӕз зонын, уым ӕххормаг адӕм уыйбӕрц не змӕстой, сколько это было запланировано кем-то. Мӕ кӕд кӕйдӕр афтӕ фӕнды мӕ ахӕм чъизи бынатӕй кӕйдӕр бынат абаддзӕнис, уӕд уыцы адӕймагӕй кӕд цыфӕнды дзурынц, сӕхӕдӕг та ноджы взӕрдӕр сты. Стӕй афтӕ зӕгъдзынӕн. Бӕрнон бынатмӕ чи тырны, уый мӕм цыдӕр нахуыр мӕм фӕкӕсы раст зӕгъгӕ, уымӕн мӕ дзы сӕрнизӕй ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ницы вӕййы. Уымӕ уый дын барыс, ӕз дӕр ӕй ӕмбарын, фӕлӕ кӕйдӕр та хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зонын. Ӕндӕр, ӕндӕр объяснение. Алан, Алан цыдӕр зӕгъинаг уыдтӕ? Кӕдгӕнӕн исад. Мӕнӕ уым чидӕриддӕр уыдис, мӕнӕ митингы мӕ йӕхи ироныл чи нӕма, уыдонмӕ мӕ фӕнды дыууӕ ныхасы зӕгъа адӕймаг. Мӕнӕ куыд загътат, куыд сын гӕнӕн ис хорз, цӕмӕй Ирыстонӕн саразой, уымӕ гӕсгӕ. Махмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ мах цы къорд стӕм, немӕ ис адӕм, сӕ цӕрӕнбон бирӕ иуылдӕр. Ӕмӕ сын кӕд уый уыцы хъуыдытӕй хорз хъуыдытӕ сӕн ис раст фӕндагыл ӕмӕ иу идеологийыл куыд баивӕм ӕмӕ пайда цы куыд хӕссӕм нӕ не ппӕт адӕмӕн дӕр, нӕ не ппӕт республикӕ, нӕ республикӕн. Ай тыххӕй сӕ хъуыдытӕ мӕнӕ нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууӕд, кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕм, дзӕбӕх фӕндагыл ӕрлӕууӕд. Ай сын у хъуыддаг, кӕцы, кӕцыйы сӕхи фенын кӕндзысты. Ӕмӕ уӕд нӕ сӕрлӕвӕг дӕр, ирон лӕг у фыццаг дӕр, мӕ ам ничи, сомнений дӕр никӕмӕ нӕй, кӕй балӕудзӕни адӕмы фарсмӕ. Балӕуын байдам, дарддӕр дӕр балӕудзӕни. Мӕнӕ Игорь, кӕд гӕнӕн уӕдӕй Игорь зӕгъдзӕни, куыд фӕразын байдам, подпись дӕр тымбыл кӕнын байдам, нӕ къордӕй исты хабар куы вӕййын байда, бахӕссынӕн, барвитынӕн байдам, мӕн алы хатт дӕр споддержка кӕнын байда. Махмӕ уыдис ахӕм, ахӕм дӕнцӕг мӕ бон ӕрхӕссын у рӕвдз ӕмбарынӕй рӕстӕг фӕцӕуы. Махӕн уыдис ахӕм проблемӕ, лично мӕнӕн уыди проблемӕ, мӕм уыди хъыг. Ис нӕм ахӕм предприяти, лососевый завод. Ӕмӕ ёй оптимизаци скодтой ӕмӕ Мӕскуы радтой Кабардайӕн. Офис уыди Кабардайы, завод махмӕ. Мӕ дыууӕ азы нын нӕ кӕсаг ластой ӕмӕ уагътой Кабардайы доны. Мӕнӕ Йӕ куы сарӕзтой уӕртӕ плотинӕ, уӕд афтӕ скодтой, цӕмӕй кӕсаг ма фесӕфа, уыцы ласос чи у мӕ фарел, уый иу куыд уыдис, плотинӕйы рӕзты-иу кӕсаг ссыди дон-дон, ныр та йӕ плотинӕ нал уагъта. Мӕ уыцы завод куы нӕ куса, уӕд Осетийы фарел дӕр фесӕфдзӕни, Хъаспий та ласос. Ӕмӕ ёй тыххӕй ӕмӕ скодтой оптимизаци, уӕд кӕбӕрдӕ кӕсаг едмӕ ластой сӕхимӕ. Мӕ дыууӕ азы нӕ доны кӕсаг уагъд нал ӕрцыдис. Мӕ мах уый ӕмбӕрстам, мӕ мах уый ӕмбӕрстам, мӕ главамӕ бацыдыстӕм. Мӕн глава нӕ фарсмӕ ӕрбалӕуди, мӕ нын ёсы уымӕ хаугӕ дӕр нӕ кодта, это не уый уыдис Мӕскуымӕ хауди уыцы хабар. Мӕн ын ӕй скодта. Ӕз мӕн тындӕр дзы нӕ бахъуыди, ницы дзы бахъуыди. Мӕ афтӕ вопрос, афтӕ хабӕрттӕ кӕнӕн ис. Змӕнты дӕр дзы нӕ хъӕуы, дӕр. Рӕстӕг нал просто дӕр бирӕ хабӕрттӕ. Мах дӕр уый дзурӕг стӕм, цы фарст, цыфӕнды фарст дӕр алыг кӕнӕни сабырдзинады фӕрцы. Ныхасӕй, Кӕрӕдзи мбаргӕ, мӕн адӕм цӕмӕй кӕрӕдзи бамбарой. Ирон адӕм нӕуидӕр мӕнӕ армызагиттӕ мӕг не стӕм. Мӕ кӕрӕдзи куы нӕ мбарӕм, уӕд нӕ иннӕ адӕмты вообще дӕр нӕ бамбардзысты. Уымӕ мах нӕ бауадздзыстӕм, кӕмутӕ диктовать, уыдон афтӕ фӕнды, иннӕтӕ фӕнды. Цъыф калӕн. Наркомантӕ дӕр иу тамин сты, ӕвӕццӕгӕн. Уыдон куы рбандод, афтӕ хъуамӕ зӕгъой, мӕнӕ наркоман фӕнды, цӕмӕй наркоман уа. Уый афтӕ уа, ӕртӕ мин наркоман куы рбырдой, уӕд бирӕ уыдзысты. Мӕ хъуамӕ наркоман сывӕрой. Нӕ режиссертӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ма нын рӕстӕг нын цас баззад, уый нын зӕгъут. Хӕрзгыццыл рӕстӕг ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ скӕнӕм. Эдуард, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ мӕнӕ цы зындзинӕдтӕ ӕвзарӕм, чи дзы хистӕрты аххосджын кӕны, чи кӕстӕрты аххосджын кӕны. Дӕумӕ гӕсгӕ та аххос йӕхимӕ хъуамӕ чи райса ӕмӕ афтӕ чи зӕгъа, Бамбарӕм ма кӕрӕдзийы ӕмӕ цӕмӕй абонӕй фӕстӕмӕ нӕ цард ӕцӕгӕйдӕр размӕ-размӕ ӕмӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр куыд кӕна, йе уый тыххӕй хӕрзцыбырӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд. Ӕви хъуамӕ иууылдӕр иумӕ ирон адӕм кӕд нӕхи хонӕм, уӕд хъуамӕ иууылдӕр хъуамӕ афтӕ хъуыды кӕнӕм, мӕ кӕрӕдзи хъуамӕ афтӕ ӕрбалхъивӕм, мӕ кӕрӕдзийӕн мӕ хъуамӕ ӕдылы зондыл прежде чем хъуамӕ ныффыстой кӕнӕд, хъуамӕ зӕгъой, фыццаг ахъуыды кӕной раст зондыл. Мӕ зӕгъӕм, хъуамӕ мах ӕфсымӕртӕ куы стӕм, уӕд кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууӕм, мӕ хуыздӕр куыд у, афтӕ баныхас кӕнӕм. Кӕд президентӕн дӕр иууылдӕр мӕ афтӕмӕй кӕд чидӕр раст нӕ кӕны, уӕддӕр нӕ афтӕ зӕгъӕм, мӕ йӕ сраст кӕнджын уый дӕр ирон лӕг у, хорз лӕг у. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъын, что нӕ Ирыстон хъуамӕ кӕрӕдзи мбарой, фӕччаджыдӕр. Естественно, хистӕртӕй хистӕртӕ даже хъуамӕ стыр ныхас дӕр хъуамӕ уыцы ныхас сисой, зӕгъой афтӕ, афтӕ хъуамӕ уа. Мӕ стӕй та кӕрӕдзи ӕрбаввахс кӕной. Мӕ уӕд уыджени Ирыстоны сӕрд размӕ. Стыр бузныг. Бузныг. Ацы ныхӕстыл хъуамӕ ӕвӕццӕгӕн кӕрон скӕнӕм. Хорз стӕлф уыди. Уӕдӕ та ӕрцӕудзӕни ахӕм рӕстӕг дӕр ӕмӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕй, нӕ зонгӕтимӕ, нӕ хиуӕттимӕ иумӕ кӕд ӕмбырд уыдзыстӕм, ахӕм. Уыцы бӕллиццаг бонтӕм бирӕ нал хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕвгӕ аразгӕ у не ппӕтӕй дӕр, ӕмӕ уын раздӕрау зӕгъӕм, низӕн йӕ рохтыл ӕрхӕцын хъӕуы, нырма тыхджын у. Ацы мӕйы мбисмӕ уыдзысты хӕдзары бадыны бонты ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй уӕхи бахъахъхъӕнут. Ӕрвылбон дӕр уын уый тыххӕй кӕй дзурӕм, уымӕй ма стыхсут. Фӕнды нӕ, цӕмӕй Ирыстон куыд гӕнӕн ис, афтӕ тагъддӕр ахиза ацы ӕвзарӕн рӕстӕджы сӕрты. Райсомы бон йӕхи куыд равдисдзӕн, уый дӕр та фендзыстӕм ӕмӕ уын ӕй хъусын кӕндзыстӕм. Хорз бонтӕ уыл кӕнӕд. Ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕхи хъахъхъӕнут.